Театр. Халыққан дәрсі ғибрәт бұл театр. Көңілді ұйылған дәртіне оятыр. Театр яқтылыққа нұрға еді, кері ола жібәрмей, оңға еді. Театр түрдірәдір, ойнатадыр. Тоғын үткен ғымырны ойнатадыр. Көрірсің анда өз қәлін күләрсің. Күләрлер болса, болмаса, еларсың. Көрірсің тұрмышының ненде жетішіні. Жетіш болмаса, қуай жері жетішіні. Түзәдірсің шыны, тәкмел етерсің. Шолай шапты білім, тәксет етерсің. Өзәр яқшылығын, сен яқшы болсаң. Жылы маңлы етер ол, лақшы болсаң. Тегіз көрәдігін жанлы театр. Керек қол бол, керек сән император. Нұқаддәс ол, бүйір ол, ғали зат ол, дәмәк қыр ол, вәбеткен ол азат ол. Вә ол дәрін ғылым, дәрін әдәптір, құлықларын түзелмәске сәбәптір. Бәләкен шарты бар, яқшы үзілсе, әгер қәрмәт ағашынан үзілсе, ол олма. Мүләтті толғанда үшкәш, қызарғаш, һәм матур болаш, жетішкәш. Хәйірлі кеш, ауылдашлар. Біз сіздің білен бүгін Иске кәші Қалық театры артистлары білен ұшырашу кешесіне жиылыштық.